Nos a hasi un fout masha grandi e tempo ya di introduci dos ortografia. Ami ta keda bisa nos mester tin un ortografia. Nos mester wak pa nos yega hunto na otro, anto pa nos tin un solo ortografia pa papiamento. Mescos cu spañol tin un solo ortografia apesar di tanto dialecto spañol cu ta existi y ingles tin un solo ortografia apesar di tur e dificil cu ta, no. Anto pakiko nos no por tin un solo ortografia? Pakiko mester tin dos? No ku dos ortografia nos no por traha, pero e ta hasia mas dificil, no? I awor aki kiko ta pasa? Den Google, den inteligencia artificial tambe, korekto, den tin un otro ku un otro nomber, mi ta akorda awor aki, Glosby, kesa e yama, tambe. Tur e loke nan ta usando ta e papiamentu na ortografia. Mi ta papia di papiamentu di Aruba, papiamentu di Kòrsou, sino e papiamentu den ortografia fonológiko. Esei nan ta usa, pasobra ta parse mas fásil. E ta bay hasi mas reto si riba Aruba por implementá e teknologianan aki ku nos propio idioma? Ami ta kere ku si. Ami ta kere, manera mi a bisa, no tin nada ku bo por hasi den otro idioma ku bo no por hasi na papiamentu. Tur kos ku bo por hasi den otro idioma bo por hasi na papiamentu tambe. Apesar ku ta un lenga di poko ablante. Mi no ta bisa un lenga chikito, pasobra no tin lenga chikito ni lenga grandi, e lenga di hopi hablante, lenga di poko hablante. Alo, asina mi ta mi ta mi ta mira papiamento, anto pero no ku no por hasi kos ku bo por hasi den na na ingles of na spañol bo no por hasi na papiamento. Solamente ku ya dor di e e kantidat chikito di hablante ku nos tin, por ta no tin interes. Ya, i bo ta mira tòg si tin aserkamiento di sierto kompanianan òf interes pa tòg wèl desaroyá E plataformanan aki tecnologico den nos propio idioma? Ami mes personalmente no, pero mi sa cu na Corsou tin un grupo cu ta door di nan mes e nos a bin haya papiamento den Google y den inteligencia artificial. Si, si, na Corsou si. Na Aruba ami no ta consciente di esey.